Abazili basathe gqolo ukuthontelana kwiholo yase-Westminister beyokubona ibhokisi yekumkanikazi yamaNgesi ekhothamileyo uElizabeth wesibini. Emva kweentsuku eziliqela zokuqhutywa kwamasiko awohlukeneyo obukumkani bamaNgesi, umzimba wekumkanikazi ugalelekile eLondon uvela eBalmoral eSkotlani, nekulapho ithe yakhothamela khona ngoLwesine weveki ephelileyo ineminyaka e-96 ubudala. Eli ke lithuba kubemi belalizwe ukuba nabo banike imbeko yabo ekhethekileyo kwikumkanikazi yabo. Sukela phezolo abantu bebephume ngonina beyimiqodi beyokubona umkhumbi wekumkanikazi nekulindeleke ukuba ubekwe kwiholo iWestminister isithuba seentsuku ezine ukunika abazili ithuba lokunika imbeko yabo yokugqibela kwesi sikhukukazi simaphikwanqinqwa. Bambi balinde iiyure ezingama-30 apho kulo migca mide. It's great, it's moving nicely. The predictions of 30 hours, I think, are grossly overestimated, but it's all good fun. I did cry when I heard about it, and yesterday I cried when I watched them taking her on the gun carriage. And I just didn't think I'd be that emotional when it's not part of my family. We all love the Queen so much that you just want to go and pay your respects to her, and just remembering everything that she did for us. Ukanti nalowo ebesakuba inkulumbuso kwelaseMangesini unkosikazi Theresa May ubengabanye babantu ebebeyokunika imbeko yabo ngalentsasa ephelekwe ngowakwakhe umnumzana Philip May. Ikumkanikazi yamaNgesi, ikumkanikazi uElizabeth wesibini kulindeleke ukuba ibekwe kwikhaya layo lokugqibela ngomvulo, nekulapho ikumkanikazi iintloko zamazwe ngamazwe kuquka nezigubhuqa zoshishino kulindeleke ukuba zizimase lo mngcwabo.